Guys, ndabaramukije mwese, nizere ko muri impore aho umwe wese aherereye. Guys, ni jewe nyene Obama ngoma ndabatamwo twa dutrike tw'ubwenge, twa duntu tw'ubwenge tuba tugezweho kuri telefone. Guys, no munsi agatrike ndabazaniye. Guys, nizere yuko awana umuntu atarakora kuri subscribe wenyene ariko arahomba pe. Niwe wamara kukumva ndabizi uca wibwiriza unakore partage kugira aka kantu gashikira abantu benshi babaho. Guys, ndakuzaniye ukuntu woshobora kunyegeza umuntu muvugana, abantu canke abantu bose muvugana udashaka yuko hari abandi babibona. Guys, reka ndabaha akarorero rero kumvikana. Nk'ubu urashobora kuba uri umugabo yubatse rero, ubu hakaba hariho abantu muvugana, dufate abandi bantu bahandi muvugana, rero bikaba ngombwa yuko umugore wawe niyabibona biza kuba ingorane. Okay guys, naho ndibaza abantu mubatse muca munyumva gatanu kuri gatanu. Rero nje kukwereka ukuntu wonyegeza ba bantu udashaka yuko umugore wawe aza kubona kugira ntibihave biyangara. Guys, rero umuntu atarakora kuri subscribe canke s'abonner aha hepfo uca ufyona no ngaho ku gakengeri, ewana no kubwira yuko uri kurahomba ahubwo iyi chaîne atayuzi. Okay, twagiye rero n'agatrike kacu kuno musi. Okay guys, ku bantu rero muriko muraraba video mubona umenga ntibona neza, kugira ize kubona muriko murayiraba mufite uca uraba kwiri video uriko uraraba nyene, ugacumera nk'uyifite ndako hagati nkuku, hama ugaca ufite kuri kajya kantu, aka kantu hejuru kameze nk'aga paramètre, ndibaza murakabona, uca ugafite ndako nkuku, hama ugafite wonzeko gaca kazana aya majambo mubona, uca ufite kwiri jambo rya mbere ryanditse ngo qualité. Qualité uca ufite ndako, hama ugaca ufite no musi handitse avancé, aha uca ufite ndako, baca bakwereka rero ama qualité yose iriko, bagaca bakwerekana qualité yariko irabonako. Bana nk'iyo ko yariko ko twariko tuyirabibona kuri 360, no kuvuga qualité ibona ya mbere ni yanditse ngo 1080, iya kabiri ibona ni yo 720. No kuvuga bivanye n'ico uriko uraraba ushiramwo qualité ibona cane. Rero kubera ibi vyigwa tubaha biba bikenewe yuko ubona neza, uca ufyonda kuri bivanye na connection ufise, ubona ufise connection nziza itakugora, uca ufyonda kuri 1080. Reka twe nk'ubu dufyonde kuri ya 720, nayone biraza kubona neza. Okay, reka duce turindira rero, duca tumera nk'abasubiza inyuma nk'uku, duca tumera nk'abasubiza inyuma, biza guca bitangura video ibona neza. Okay, mubona yuko video ica ibona neza ku rugero rumeze neza nyene. Guys, ha nibaze yuko ata kintu na kimwe woreka kubona muri video, akanda akabacishirijemo kugira ntihagire abaza kuvuga ngo trick nabahaye ngo ntiyaribona. Okay, mwakumvise yuko ari akantu k'ubwenge, ewana kuba ahubwo ku bantu muza kumva ko ndabakoreye umuti, muze kwandika muri commentaire ndabahera imikasha. Okay guys, aha rero twatanguye, mu nkurikirane gatanu kuri gatanu, murabe aho ufyonda ntihagire na kamwe kaza kubacika. Aha rero ni ukuvuga aba bantu abaje ngomba nemezeko mbanze ndababwire, ibi bintu ushobora kubigira kuri groupe ya WhatsApp, ushobora kubigira ku mu contact musanzwe muvugana, canke donc ibintu vyose uzi biri muri WhatsApp. Ni ukuvuga habamwo groupe, hakabamwo n'abantu muvugana, aba contact. Aha rero uraselektiona abantu udashaka yuko uwo mugore wawe aza kubona. Murambabarira ndabitanze mu buryo bw'abantu bubakanye kugira mushobore kubitahura kandi nanje binyorohere ukuntu ndabisigura. Okay, aha rero urabona mu gihe umaze kwemeza ku bantu bose ushaka kunyegeza, ashobora kuba ari umuntu umwe, ashobora kuba ari abantu babiri, ashobora kuba ari groupe canke ama groupe. Je murabona yuko nemeje ku bantu 10, ni ukuvuga harimwo abantu, harimwo n'ama groupe, ndibaza muca mubibona aho hejuru. Rero aha uca ufyonda kuri utu tuburungu dutatu turi ngaha haruguru aha, hama uca uza kw'iri jambo ryanditse ngo verrouiller les discussions, aha niho uca ufyonda. Okay guys, ikindi kintu naco rero, aka kantu kaza gukora ku bantu mufise fingerprint, ndibaza murayizi. Amatelefone adafise fingerprint mwihangane mugure amatelefone agezweho guys. Okay, aha rero uca ufyonda ngaha kuri continue, uca ushiramwo ya fingerprint yiwawe. Okay, nizere yuko video iriko irabona neza. Uca ushiramwo fingerprint yiwawe nkuku. Aha rero icambere urabona akantu ubuhejeje kuzana ni aka kantu kanditse ngo discussion. Verrouillé ni ukuvuga mu kugira umuntu azoba azokwinjire ngaha. Ku bantu mutaza guhita mukabona, muce mubanza mumanure nk'uku, mumanure aka kantu ka discussion verrouillée, gaca kaza. Aka kantu rero nta muntu ashobora kukinjiramwo atazi iyi code. Iyi code, ariko aha ntituba duhejeje, reka tubanze twinjiremwo, ndakwereka ukuntu uca uhisha aka kantu kugira ntihazogire n'umuntu akabona ngo yikeke ngo ivyo bintu ngo nibiki. Okay, aha reka tubanze twinjireyo, duca dushiramwo ya fingerprint yacu kugira turabe yuko vyakunze, vya bintu twanyegezamwo vyagiyemwo. Okay, murabibona ni ba bantu 10, ibintu ni ukuvuga aba contact n'ama groupe 10. Okay, aka kantu ni akantu ka mbere rero ko kunyegeza. Okay, rero kugira duce tunyegeza bariya, kugira duce tunyegeza aka kantu, ntihagire dufate wa mudamu wacu ntazokabone ngo atubaze ngo ibi bintu ngo sekwa. Okay, aha rero duca tufyondamwo kandi tukinjira. Twinjiye, duca tuza aha hejuru kuri utu tuburungu dutatu, hama duce dufyonda ngaha kuri paramètres déverrouillage. Aha hantu ikintu duca dukora, duca twugurura aka kantu kanditse ngo masquer le disque, ni ukuvuga ni masquer le disque verrouillé. Murabona yuko ridahera, duca tukugurura, hama tugaca tuza ahantu musi handitse ngo créer un code secret, duca dufyondako nk'uku. Aha rero uca wandikamwo akazina, ni ukuvuga aga code uzoza urakoresha kugira ushike kuri ya mazina. Ikintu rero nobahanura nk'abantu banje, ntushiremwo izina uzi yuko uwo muntu ushaka guhisha yoshobora kwandika muri recherche agahita abona ba bantu wanyegeza. Ni ukuvuga uhiga ikintu n'imiburiburi adashobora kwiyumvira canke udakunda kuvuga canke adakunda kuvuga muzi, kimenywe na wewe nyene unyegeje. Reka rero je nk'ubu dufate nandike, reka je nandike nk'ubu izina oya, izina ry'iwanje nivyo nababujije. Ni ukuvuga reka nk'ubu je nandike ikigazi. Ikigazi, murabibona ikigazi, duce tugira ngaha kuri. Kandi rero ikindi kintu naco, umenye yuko utanguje urudome rukuru ni urudome rukuru nyene, utanguje rutoyi ni rutoyi nyene. Ako kantu n'akantu k'ubwenge, ni ukatanguza urudome rutoyi kuri recherche ukaza gukoresha rukuru, ntibiza gukunda. Kandi ku bantu mugira code mwibagira, abantu bawe bazokunyikana na wewe ukaba waruzi ngo ubigize mu nzira nziza, kumbe na wewe biragukozeko. Okay, aha rero uhejeje kugira ka ga code secret, uca ufitana ngaha kuri suivant, ugaca usubizamwo kandi ka gakode ikigazi. Ni ukuvuga jewe nakagize kuri jewe nyene, ni aga code kiwanje k'ubwenge, ikigazi. Okay, hama murabona yuko baca bavyemera, murabona aka kantu ku ruhande ko gaciye kajamwo akavi, hama duca dufyonda kuri terminer. Okay, murabibona aha rero duca dukora retour, aha hejuru duca dukora retour nk'uku. Reka rero tuvemwo turabe ubu naho ukuntu vyagenze. Okay, murabona ka kantu kari kanditse ngo discussion verrouillée aha hejuru kagiye. Ntimurabiye archive iyi ntirimwo, iyi niyo nibikiyemwo utuntu twiwanje gusa tutaba dukingiye nankako bitera akajagari. Okay, murabona ka kantu ngo discussion verrouillée kagiye. Ubu naho yoza akinjira muri WhatsApp, ewana abona yuko nta kintu, avuga ati ewana umugabo wanje ni fresh. Hama rero kugira rero uce uza urabe ba bantu wanyegeza. Okay, aha rero tuje ku ka étape ka kabiri, kugira ubone ba bantu wanyegeza, uca uza aha hejuru kuri recherche, aha kuri aka kantu hejuru k'aka recherche, uce ufyondako, uce wandika ka kajambo ikigazi. Murabona yuko clavier iciza ari mu ndome nini. Guys, nababwiye ubanze uhindure uru rurimi ngaha, donc uhindure uku kuntu clavier iba imeze. Hariya watanguje urudome rutoyi, naha muri recherche utanguza urudome rutoyi. Reka nk'ubu nandike ikigazi mu bido ntanguje ikidome kinini, urabe, muze kuraba ikigazi. Reka ndindire biheze kugira recherche aha hantu, urabona ikigazi. Nta kintu na kimwe baza kumpereza, kubera nta kintu kirimwo citwa ikigazi gitangurwa n'urudome rukuru. Reka rero ntanguze nk'ubu ka kadome kanje gatoyi, muze kuraba. Murabona ikigazi, twandike ikigazi mu ndome ntoyi, ikigazi nk'uku. Reka rero turindire ya ka gakode. Murabona ka kantu gaciye kaza, kandi murabona yuko gaca gahita kiyugurura. Ni ukuvuga aka gakode niko k'ingenzi cane kuri wewe. Ni ukuvuga akazomenya gusa aka kantu kitwa ikigazi ko ariko gakode kiwawe. Urabona yuko azoba ahejeje kugufata, ntuzombaze. Aha rero uca ufyondamwo ngaha kuri discussion verrouillée, duca twinjiramwo nk'uku. Murabona ba bantu bacu bibanga uko bari 10, mubona yuko ariyo bakiri. Okay, murabibona aha. Rero murabona ko ari agatrike ka mbere ko kubanyegeza. Aha ndibaza mwabonye ukuntu babanyegeza, niyo ubanyegeje ubasanga. Okay, nk'ubu rero turahejeje agatrike ka mbere. Agatrike rero gakurikira ni gute rero mu gihe ivyo bintu ushatse kubikuramwo woshobora kubikuramwo? Okay, mugumane nanje guys, sindaheza. Urabona yuko aka gatrike ari akantu k'ubwenge, ariko ukaba utarakora kuri s'abonner aha hepfo, banza ufyonde ko uca ugira no ku gakengeri, uca ugira kuri toutes. Guys, iyi trike mumfashe kuyipartaja kugira ishikire abantu benshi babaho. Guys, kaza wumva ngo umuntu ngo bahukanye n'umugore ngo kubera WhatsApp. Guys, ibigezweho kuri telefone nivyo bintu twaje tubafasha, kandi na WhatsApp igaci ibidufashamwo, na mwebwe ikabibafashamwo. Twebwe ibidufashamwo kugira tubone utwo dutrike ku gihe, kugira natwe nk'abantu bacu, kugira namwe duce tububatamwo. Okay, murabona yuko ari akantu k'ubwenge nk'aka ahubwo munashimire WhatsApp, muce mushimira na jewe nciye ndakabatamwo nihuse. Aha rero mu gihe ushaka kugakuramwo, uca ufyonda aha hejuru kuri recherche, wandike ikigazi, ikigazi, hama tugaca turindira ka kajambo kakaza. Okay, murabona yuko biba bikingiye kadapfa kwitamwo. Urarindira hajya hejuru ka kajambo kacu ikigazi kakaza. Guys, mufashe gupartager iyi video. Ku bantu nabo mubuza kubona agatrike kabakozeko, muze kumbwira muri Lumicash ti duhera imikashe muvyeyi, duhera imikashe, uradukoreye umuti. Okay, reka turindire. WhatsApp yanje ni ya yindi nyene, ni 68 649 49 7. Munyandikire, munyandikire. Ari umuntu usanga yobagira ndungi ampe nk'ibifaranga vyinshi, ambwira ati sinokwirirwa ndabicisha kuri Lumicash, mi nimero ya konti, nkaca ndamutamwo, ugaca usanga antayemwo nk'imiliyoni nka 10 kuri aka gatrike. Guys, reka turindire rero ka kantu ikigazi kacu kaze ngaho hejuru. Murabona ko connection hariya ruguru atari kirenga. Okay, hama ku bantu muhora muvuga kuri YouTube ngo video ngo hari igihe uyiraba ngo ugasanga ntibona, reka kajya na konti ndaza kukabereka inyuma ya video. Kwanza ndagatanguza imbere ya video kugira muze kukabona, mubanze muze kukabona. Iyi trike sinokabereka muyimaze, kuko murumva noba ndabagiriye nabi. Ndakabereka video igitangura. Okay, ndaza kugatanguza imbere ya video. Kadurindire ka kajambo kacu ikigazi kaze. Okay guys, murabona yuko ka kajambo kacu ikigazi tukanditse haciye haza rero rya jambo ngo discussion verrouillée. Kajya ikigazi tugafate yuko ari ya code yacu. Hama rero duca twinjiramwo nk'uku. Okay, murabona twinjiyemwo yuko bica vyugurukira kuri ba bantu. Aha ni ukuvuga tugomba tubikuremwo rero. Hama rero uca uselektiona ba bantu bose wari wemeje ko nk'uku. Okay, aba bantu bose bari 10, murabona yuko hose uhejeje kubaselektiona, ni ukuvuga kubemeza ko bose, uca ufyonda aha kutu tuburungu dutatu, hama ugaca ufyonda ngaha kuri déverrouiller discussion. Aha kuri aka kantu ka kabiri uca ufyondako nk'uku, uca ushiramwo ya fingerprint yawe ino inyuma, ugaca ukuramwo rero nk'uku. Murabona yuko baca batwereka ngo ok, discussion verrouillée. Aha rero uca usubira kandi ugafyonda kuri utu tuburungu dutatu, ugaca ugira ngaha kuri paramètres, ugaca wugara aka kantu ngo masquer les discussions verrouillées. Ni ukuvuga Twugare na vya bintu turinda kwandika muri recherche dukoresheje ka gakode, duca tuvyugara nk'uku, tugaca tugira ngaha kuri continue. Okay, mubona yuko gaca kiyugara. Aha rero duca dukora retour nk'uko bisanzwe. Murabona ba bantu bose aba baraba batangura ngaha, mubona ba bantu bose uko bari 10, yari guhera kuyu. Okay, murabibona uko bari 10. Okay, murabibona naba bose, mubona yuko baciye bagaruka hahantu nk'uko vyari bisanzwe. Guys, mumfashe rero dukora amapartage menshi kuri iyi trick y'ubwenge nabateguriye. Mubona yuko yafashe umwanya muremure, nanje navuze ati sinobaha trick z'ibipande ngo no munsi partie ejo partie D, navuze ati reka yose ndayibatemwo, abantu banje ndabemera, namwe munshigikire munyereke yuko ntataye umwanya kuri aka gatrick. Mumfashe muyisangize abandi mu magroupe ya WhatsApp, muyisangize abandi iyi trick ku bantu benshi batandukanye, muzoba muriko muranshigikira. Aka gatrick rero nizere yuko kagiye gufasha abantu benshi, gafashe abantu bubakanye, gafashe abantu bakundanye, gafashe abantu bivanye n'umwanya mwokumva mwebwe nyene mwogakoresha mwo guys. Aha rero nizere yuko muza kunyereka uko mwagakunze, ndaza kuraba ukuntu mwitanze, ninabona ukuntu muriko muragashigikira mu gupartaja, niho nza kubona ati kagatrike sinatamvye nirorera guys. Okay, aka niko kantu k'ubwenge rero nari nabateguriye. Shene ni ibigezweho kuri telefone, ni shene idahengeshanya kuguma ibaha ivyigwa vy'ubwenge biba bigezweho kuri telefone. Okay guys, je ndabategurira ibi vyigwa kubatanze akaba ari jewe Obama guys, ni Barack Obama, ndabatamwo ibi vyigwa je mwumva ku majwi, kongera mukabona amashusho naho mutambona ku mashusho. Nizere yuko rero aka gatrike kabahimbaye, tuzosubira mu cigwa gikurikira, ariko nakubwiye kugira ibi vyigwa ntibizoze biragucika, ugomba kuba warakoze kuri subscribe canke s'abonner aha hepfo guys. Okay, bye bye, rero tuzosubira mu yindi trick ikurikira, mwakoze kubana nanje.